Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Валтӥсь ужпумъёс пусъемын. Туннэ элькунлэн тӧроез Александр Бречалов Кун Кенеш азьын доклад лэсьтӥз. QR-кодъёсын яке соостэк. Быгатозы-а туэ анай-атайёс нылпиослэсь Выль ар праздникъёссэс ас синмынызы учкыны? Алнаш ёросысь Вуж Шудья гуртысь школа огъя Россия вожвылъяськонын вормиз, шудо ми медиацентреныз. Кыӵе кулэ луыны зэмос чеберай но батыр, сое тодо нылпиос. Туннэ улосвыл вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Туннэ Удмурт Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов шаерысь Кун Кенеш азьын Удмурт Элькунын югдур сярысь доклад лэсьтӥз. Улослэн вылӥ кивалтӥсезлэн таӵе ивортонэз элькунлэн кункатэныз чакламын. Депутатъёсын ӵош тӧроез кылзӥз Светлана Пикулева. Туэ Александр Бречалов бадӟым саклык висъяз матысь дыре быдэстоно ужпумъёслы. Мерлык но экономика удыслэн котькуд ӧрезъя со кайталы чаклам ужрадъёс сярысь ивортӥз. Нош кутскиз кошкись арлы йылпумъянъёс бордысен. 11 толэзь ӵоже шаерамы вытъёс тужгес азинлыко 2019-тӥ арын сярысь 40 миллиард манетлы уногес бичамын. Нырысь ик, конечно, шумпотӥськом, что тросэз, ма планировать каремын вал, лэсьтэмын, со и школаос но, садикъёс но, сюресъёс но, ну и сояз арлы пуктэмын тоже бадӟым задачаос, кудъёссэ кулэ лэсьтыны, и, конечно, отын кулэ большегес уксё, кызьы ке разделить карыны, шуом, каждый направлениез, отраслез, со секыт. Ваньмыз направление соос кулэ, со ик образование, шуом, со ик здравоохранение кулэ. Вуоно арын тазалыкез утён удысысь юртъёсты рос-прос тупатъян кутскоз. Туннэ соос 62 процентлы вужмемын. Элькун бюджетын та ужпумъёслы 500 миллион манет висъямын ини. Но вань юртъёсты выльдон понна кулэ 6 миллиард манет. Соин ик Удмуртиысь депутатъёс Россиысь тӧрлыклы вазиськон кутӥзы. Тазалыкез утён юртъёсты выльдонъя нимысьтыз федерал программа кылдытыны курыса. Сыӵе программа ужа ини дышетон удысын, но шаерысь вань школаослы огкадесь луонлыкъёс кылдытон понна кулэ на нимысьтыз элькун программа. Кытын ке асьмеос космосы дась лобыны ини, а кытын ке вань сыӵе школаосмы, кытын интернет гинэ но уг кут. Соин валче, мон малпасько, кыӵе ке но быдэсак программа кылдытэмын кулэ луыны асьме элькунамы, кудӥз кылдытсалыз валанлык, шуом ведь, валатон, мар бордын асьмеос ужаны кулэ нырысь ик, и кыӵе перспективаосыз вань котькуд школалэн. Гурт школаослы но нылпи садъёслы бадӟымесь луонлыкъёс кылдытыны юрттэ «Деревня будущего» ӵектос. Туэ гуртлэн араз со быдэстэмын ини Вотка ёросысь Пихтовка гуртын. Вуоно арын эшшо кык гурт итӥськоз. Одӥгез со Шаркан ёросысь Быгы гурт. Проектъя отын бадӟым выльдӥськон чакламын. Быги — Нижбыги сюрес зэмзэ кариськоз асфальтированной сюресэн. Ульчаосты кудӥз тупатозы, отын вал асфальт, в 88-м году милем асфальт понӥзы вал. Со быриз ини, али со ульчаосты кыксэ ик лэсьтозы, кузь ульчаосты, мон имею в виду. Ну, кӧня ке сыӵе, ну, соответственно, стадион умой лэсьтӥськоз, кызьы Пихтовкаын тӥни лэсьтэмын. Озьы ик агрокласс, агроклассэз ми тоже спонсировать каром. Проектлы ог 200 миллион манет висъяськоз. Бадӟым люкетэз со федерал бюджетысь лыктоз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Коронавирусэсь вакцинация прививкаосъя календаре пыртэмын луоз. Со сярысь приказ поттӥз Россиысь тазалыкез утёнъя министр Михаил Мурашко. Ужкагазын пусъемын, ковидлы пумит прививка пуктыны кутскозы быдэ вуымтэослы, 12-ысен 17 аресозь нылпиослы. Но со понна анайлэсь яке атайлэсь мылкыдзэс юалозы, соос куриськон гожтоно луозы. Тодады вайытом, кемалась ик ӧвӧл Россиын быдэ вуымтэослы коронавируслэсь «Спутник М» вакцина дасямын. Со инфекциез алон вылысь кутӥськоз. Лэзёзы анай-атайёсты нылпиослэсь Выль ар праздникъёссэс ас синмынызы учкыны. Кылем арын сыӵе луонлык пандемиен валче ӧй вал. Кыӵе туэ куронъёс, таяз сюжетамы. Родилась ёлочка, в лесу она росла. Пычанка нылпи садын Выль арлы сӥзем ужрадлы дасясько. Дэри ёросын шулдыръяськонъёс 22-тӥ толсурысен кутско. Хорошие подарки, будет праздник яркий. Нош яркыт праздникез нылпи садэ ветлӥсьёслэн анай-атайёсын валче ортчытэмзы потэ. Кылем арын пандемиен сэрен сыӵе луонлык ӧй вал. Пиналъёслы туж потэ соослэн тани кыӵе ке но праздник лэсьтӥськом ке, анайёсты но атайёсты ӧтьыны шуыса. Соку соос шумпото, мынам анае лыктӥз, атае лыктӥз шуыса. Ну, малпасько, та висёнмы ӝоген ортчоз шуыса. Нош ик ортчытъялом таӵе ужрадъёсты ӵошен. Некоторые, я знаю, в этом году заведующие, тоже хотят придерживаться этой ситуации, когда у нас на утреннике, особенно когда это ребята младшие, присутствует родитель от родительского комитета, который ведёт съёмку полностью от и до праздника, а потом в родительской группе это размещает. Туэ но Пычанка нылпи садын сыӵе ик амалъя ужалозы, но лыктӥсь адямилэн одно ик ПЦР-тестэз яке QR-кодэз луыны кулэ. Уго юртсы пичи, татчы 50 пала покчиос ветло. Азбаразы улэп кыз но пуктозы, сое валче чеберъялозы. Кызьы праздниктэк ортчытод? Тол Бабай но вуоз, Тол ныл но лыктоз, асьмеос ик дӥсяськиськомы, анай-атайёс но юрттӥсько, кионъёс но луком, обыгаос но луком. Одӥг ар асьмеос дӥсяськимы но вунэтӥмы пельугмес утялтыны. И сэре ортчиськом но, шуо: «Альбина Семёновна, тӥ вылэсь-а вал?» И мон шуисько: «Ӧй вал дыр, наверно. Ми пе тодмамы, пельугед пе вал». Нош Ижкарысь «Академика» нылпи садын анай-атайёсты Выль ар шулдыръяськонэ пырыны лэзё. Одӥг семьялэсь одӥг анай яке атай луыны кулэ. Анайёс-атайёслэсь ми курком ПЦР-тест, курком прививка весь ваньзызлы, чтоб милям нылпиос но, анай-атайёс но весь ваньзы вал здоровыми. И обязательно маска медицинская. ПЦР-тест, прививка лэсьтэм яке ковидэн висем сярысь справкаос — таӵе куронъёсъя гинэ та нылпи садэ пырыны лэземын. Нош кыӵе куронъёсъя ортчозы Выль ар шулдыръяськонъёссы мукет учреждениосын, котькуд нылпи сад но школа ачиз чакла. Вероника Ваулина, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кыкетӥ инты басьтӥзы ӵош ужась эшъёсмы «Журналисты против наркотиков» элькун вожвылъяськонын. Всего мы собрали 50 работ, 10 редакций подали, значит, свои материалы, заявки в номинацию «Лучшая редакция». То есть конкурс у нас получился гораздо более масштабный, нежели чем мы проводили его в предыдущие годы. Но материалы есть очень интересные. Конечно, знаете, когда читаешь, особенно вот в номинации «Герои и судьбы», когда читаешь об этих людях, это вот трогает за душу очень. Вормисьёс вить номинациосъя быръемын вал. Милям эшъёсмы дипломен пусъемын вожвылъяськонлэн «Герои и судьбы» люкетаз. Ватсалом на, туэ нырысьсэ конкурс элькун кивалтэтлэн юрттэмезъя ортче. Соин котькуд диплом вӧзы премия чакламын. Нош Алнаш ёросысь Вуж Шудья гуртысь школа огъя Россия вожвылъяськонын вормисьёс пӧлы шедиз. «Шудо ми» медиацентрзы этнокультура образованияя ужез радъянъя «Пишу грамотно» номинациын пусъемын. Вуж Шудья школаысь «Шудо ми» медиацентрын пиналъёс ӟуч но удмурт кылын вераськонзэс но гожъяськонзэс волято. Медиацентрез кык ар талэсь азьло кылдытӥзы. Школа кивалтӥсьлэн Ирина Евдокимовалэн верамезъя, пиналъёслэн вераськон но гожъяськон кылзы вольытгес луиз шуыса адӟиське. Нылпи газетъёсын но журналъёсын печатласькыны кутскизы. Пиналъёс ӵемгес удмурт кылын вераськыны ӧдъязы, дӥсьтысагес ӟуч кылын. Медиацентр усьтыны луиз Рыбаков фондлэн вожвылъяськоназ вормыса, ӝыны миллион манет уксё утӥзы. Туала вакытэ, ку кулэ ужамдэ но возьматыны, соцсетьёсын но ведь котькытын чебер оформить карыны кулэ. Малпамы, что медиацентр как раз кулэ луоз шуыса. Кылем арын ми апробировать больше карим ай шуод-а, мар-а, туэ уже рос-прос ми кутским ини, ми поттӥськом газет, школа газет. Озьы ик ми снимать кариськом передачаос, собере «Шудо ми» иворъёс милям. Этнокультура образованиея дышетон ужез радъянъя огъя Россия вожвылъяськон нырысьсэ ортчиз. Экспертъёс доры огъя 61 улосвылъёсысь 500 пала ужъёс вуизы, соосты куинь номинациосъя дунъязы. Кыӵе кулэ луыны зэмос чеберай но батыр, сое тодо нылпиос. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын «Пичи чеберайёс но батыръёс» вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонэн радъям конкурсэ 400-лэсь уно мылкыд карисьёс вазиськизы. Тани соос, пичи чеберайёс но батыръёс. Элькун вожвылъяськонэ туэ Удмуртиысь но, мукет улосъёсысь но удмурт пиналъёс пыриськизы. Оглом 400-лэсь уно куриськонъёс келямын вал. Вормисьёс — 60 покчиос. Я ик кудӥз луисько, чик ӧвӧл на шурбогу. Шаркан ёросысь Мувыр нылпи садысь батыр пи Роберт Никитин Шӧртчи нимез утӥз. Нош солэн эшез Марианна шор ёросъёсысь Чеберай нимен пусъемын. Мон Чеберай. Нош кыӵе луыны кулэ Чеберай? Визьмо, чукырес. Тӥни та конкурс сётэ удмурт кылэз тодыны. Гуртын али анай-атайёс ӟуч сямен верасько ини, и пиналъёс соос бордын ӟучомемынэсь. И туж секыт. Шапак удмурт кылэз ӟеч тодэм — та конкурслэн одӥгез куронэз. Валтӥсь люкетэз онлайн ортчиз. Пиналъёслэсь быгатонлыкъёссэс видеое гожтыса келязы. Учким, макем чебер вераське удмурт кылын, макем вольыт вераське удмурт кылын. Но соин но городъёсты, о ведь, городъёсты, лымшор ёросъёсты, уйпал ёросъёсты, палэнысь удмуртъёсты ми нимаз учким, соос та ласянь туж висъясько ук. Туэ нырысьсэ вожвылъяськонэ покчи классъёсын дышетскисьёс но пыриськизы. Лымшор батыр нимез утӥз Пичи Пурга ёросысь Ильинск школаысь кыкетӥ классын дышетскись Гриша Константинов. Пияш тодэ, кыӵе кулэ луыны зэмос батыр. Со кужмо луыны кулэ, рос-прос луыны кулэ, кырӟаны трос кулэ, чтоб батыр луыны. А тон зэмос батыр-а, ваньзэ быгатӥськод-а? Ну, ваньзэ туж уг. Али гинэ дышетскисько ай. Туж кулэ конкурс, малы ке шуоно, удмурт кыл, удмурт традициос медаз вунэлэ. Хоть кыӵе семьяын но, всё равно хоть кыӵе конкурсын но дася не только дышетӥсь, дася семья. Соин ик семьяын вань ке со, со уз быры. Та вожвылъяськон визьнодасьёслэсь но анай-атайёслэсь кусыпъёссэс юнматэ. Соос одӥг кадь юрттӥсько нылпиослы. Кылсярысь, вашкала удмурт арбериен тодматскон люкетаз Наталья Шулакова нырысьсэ ачиз нянь котӥз, нылызлы кулэ вал. Ми верамы лёг тусьты сярысь, и мон ачим бугыръяськи, мар со сыӵе, тодӥ, туннэ заводъёсын но сыӵе амалэн ужало на шуса, нянь пыжо шуса. Лёг тусьтыен нянез, няньлы каравай форма лэсьто вылэм. Соин озьы, азьло ведь формаос ӧй вал, мынам нянь котлэме ӧй вал, но пришлось. Шулдыръяськонын Тол Бабаен но Лымынылэн ӵош пиналъёс Выль ар кыз котырын бергазы, шудӥзы. Нош вань вормисьёсты кузьымъёсын пусйизы. Светлана Добрякова, Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». 19-тӥ даурысен Сарапул кар преникъёсыныз данъяське. Революци дырозь отын ньыль заводъёсын сое лэсьто вал. Выль ар азьын со сямез тодэ вайыса интыысь музейысь преникъёсын чебермазы. Тани таӵе чебер арбериен преник вылэ пус пуктылӥзы 19-тӥ даурын. Чечы но имбирь вылын пӧрам сиёнэн быдэс Вятка губерниын вузаськизы. Ымусьтонлы басьяськисьёс уката но трос луылӥзы. Ческыт коньыт сиёнэн праздник нуналъёсы кузьмаськылон, сое ӝӧк вылэ пуктон быдэс Россиын йылол вал. Адӟытон Выль ар каникулъёс ӵоже ужалоз. Ижкарын спортбал ортчиз. Отын элькунысьтымы та удысысь тужгес устооссэ пусйизы. Элькун премиез спортсменъёс, тренеръёс, коллективъёс, физкультурая но спорт ӧрын ужасьёс 22 номинациосъя басьтӥзы. Спортлэн олимпий амалъёсызъя тужгес устоез тренер луиз Якшур-Бӧдьяысь спортъя школалэн кивалтӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Ларина Михайлова. Мыным туж неожиданно вал, приятно вал татчы шедьыны. Малы ке шуоно, республикамы туж трос сыӵе яркой, сыӵе визьмо тренеръёс, опытный тренеръёс. И соос пӧлысь шедьыны татчы, мон даже малпасько, что со случайно, неожиданно луиз шуыса. Спортъя азинсконъёс, вормонъёс мед луозы шуыса Удмуртиын трос лэсьтӥське, шуиз Элькун тӧро Александр Бречалов. Кылсярысь, туэ Ижкарын 50 метръем бассейн, Ухтомской ульчаын ФОК, Италмас черкогуртын бадӟым стадион усьтӥськизы. Вуоно арлы но ужъёс трос. Эграын бассейнэн, физкультурая но тазалыкез кыдатонъя огъет, Сарапулын йӧ арена пуктыны кутскозы. Тӥни ваньмыз, ӟеч луэ.